Ӏумар-Хьажа, хӀанз вай ма харра, тӀехьара, хӀанз дукха ха йисаяц, вай кагирхой дешар тӀа арабовла безаш, деша баха безаш. ТӀаккха цхьабакъда цхьацца болча наьха таронаш мишта шоай дезалхо хьакийчве деша баха. Ва цу хӀаман тӀа укх дийнашка цу тайпара волча сага гӀо дар, цу тайпара волча сага оагӀув лацар, цу хӀаман тӀа маьл болаш, маьл сов болаш сона хетий хьона, фу аргдар Ӏа цох? Хьашт долаш волча сага хьашт кхоачашдар, ийша сага гӀо дар, цу тайпара сага дий хьона, дукха дий хьона, пайхамара хьадисаш да, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро, хьо: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ДӀаьха ӀодоагӀа из хьадис. «من يسر على معسر يسر الله له في الدنيا والآخرة», аьннад Элчано. Хало кхаьча волча волча сага, аьттув яь волча сага Дала дунен чухьа, къематден чухьа аьттув ергья цунна, аьннад Элчано. Хало кхаьча ва-кх из дий хьона, дезалхо деша вахийта аьттув боацаш вола саг. Хало кхаьча саг ва-кх из цу тайпара. Цу сага гӀо даь волаш вола саг. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». Цу тайпара ший бусалба вежарийна гӀо деш саг мел волча хана АллахӀ цу лайна гӀо деш ва, аьннад Элчано. Дала хьона гӀо ду, аьнна. Хьа маьл Дала, хьа рузкъа Дала эшадац, Ӏа сагӀа деннад, аьнна. Хьа рузкъа Дала совдоаккх. Масала, дий хьона, из гӀурбана Ӏа бувзаш болаш бола устагӀа а, из Ӏа бийначул тӀехьагӀа ерал хьона зе хургья аьнна хете, Дала рузкъа совдоаккх хьона, Дала беркат ду хьона хьай рузкъангахьа. Цу тайпара Ӏа да мисса сага, дог ийша сага, гӀо эшаш волча сага Ӏа гӀо даьчул тӀехьагӀа, Ӏа цун оагӀув хьаллаьцачул тӀехьагӀа, АллахӀа: «ما نقصت صدقة من مال», йоах Элчано. Ӏа сагӀа деннад, аьнна, рузкъано хьа рузкъа эшадац, совдоаккх хьа рузкъа, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. АллахӀа, Дала хьа рузкъа совдоаккх, Ӏа мисса сага гӀо даьчул тӀехьагӀа, Ӏа мисса сага оагӀув хьаллаьцачул тӀехьагӀа, Ӏа цун новкъостал даьчул тӀехьагӀа. Цу тайпара укх дийнашка къаьстта дий хьона хӀанз, е вай нийсденна ха, бераш дий хьона деша арадовла ха а я, нахага дий хьона таронаш кӀезига йолаш йола ха а я ер. Цу тайпара саго дий хьона къаьстта деша волаш волча дезалхошта а, деша багӀаш болча наха а гӀо дар а, царна дий хьона эшаш долаш дола барзкъа эцар а, дӀахо царна эшаш долаш дола тетрадь а, жай хӀама эцар а, книжка эцар, дӀахо царна эшаш дола хӀама эшар а, саго дий хьона сага гӀо дар, доккха дий хьона Дала дика дергдолаш дола хӀамашта юкъе дика да, деза да, укх дийнашка къаьстта дий хьона сага оагӀув хьаллацар, сагӀа далар, гӀо дар деза да. Дог паргӀатдаккхар цу сага. ХӀана аьлча цу сага дог хьастар укх дийнашка къаьстта деза да, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ма аллара, сага дог хьастар. ТӀаккха саг, хьашт долаш вола саг, Хьасанул Басарис аьннад из, Даьла раьза хилва цунна: «لأن أقضي حاجة لمسلم أحب إلي من أن أصلي 1000 ركعة», аьннад цо. Хьасанул Басари, Даьла раьза хилва цунна, из табиӀинех саг ва, Умму Саламат яхаш Даьла Элчан лай хиннай, Даьла салам хилда цунна, цо мукъайита лай хиннай, цу Хьасанул Басарий нана, цо мукъайита лай хиннай, цу пайхамара сесаго накха хьекха саг хиннав Хьасанул Басари. Пайхамара асхьабаш бӀаргабайна, иштта дий хьона, табиӀинех саг ва из. Цу Хьасанул Басарис аьннад из, Даьла раьза хилва цунна, хьашт долаш волаш волча сага хьашт аз кхоачашдар, 1000 суннат ламаз, 1000 ракаӀат суннат ламаз аз дарал дукхагӀа деза сона, аьннад цо, хьашт долаш волча сага аз хьашт кхоачашдар. ТӀаккха цу тайпара деза да хьашт долаш волча сага хьашт кхоачашдар, къаьстта укх деношкахьа, е деза денош да, еза ханаш я, Дала дий хьона, вайга дий хьона, вай дуӀашта жоп луш замаш я, ха а я, из Ӏарафат ди а, из гӀурбан ди а, дезал вай, дезал деша арабовлаш йола ха я, из къаьстта из ха, цудухьа чӀоагӀа деза да Далла гарга сагӀа далар, дог хьастар, мискача сага дог хьастар, цу наха дий хьона гӀо дар доккха маьл болаш я, Далла гарга дий хьона еза Ӏамал я.